ನಮಸ್ಕಾರ. ಸೊಲ್ಮೆಲು ಹೋಮ್ವರ್ಕ್ ಇಲ್ಲವೇಲೆ March 20th, 2024, Class 7, Wednesday. Note, please practice and record the video of the homework and post in Flip app. Here are the assignments in English. Number 1, how many nieces and nephews do you have? Number 2, I have one nephew and two nieces. Number 3, sister, whom do you love more, grandfather or grandmother? Number 4, I love both my grandfather and grandmother. Its translation in Tulu: Unjineda, Ammere or Papa, Iregu ಏತ್ ಜನ ಮರ್ಮಲರ್ಲು ಬೊಕ್ಕ ಮರ್ಮಯರ್ಲು ಉಲ್ಲೇರ್. Here you can also use ಮರ್ಮಲ್ ನಕಲು or ಮರ್ಮಯ ನಕಲು. ರಡ್ನೇದ ಎಂಕ್ ಒಂಜಿ ಮರ್ಮಯ ಬೊಕ್ಕ ರಡ್ಡು ಮರ್ಮಲರ್ಲು ಉಲ್ಲೇರ್. ಎಂಕ್ ಒಂಜಿ ಮರ್ಮಯೆ ಬೊಕ್ಕ ರಡ್ಡು ಮರ್ಮಲ್ ನಕಲು ಉಲ್ಲೇರ್. You can say like that also, okay? ಮೂಜನೇದ ಅಕ್ಕ ಈರು ಎರೇನು ಜಾಸ್ತಿ ಮೋಕೆ ಮಲ್ಪುವರು, ಅಜ್ಜರೆನ ಅತ್ ಅಜ್ಜಿನ? ಏನು ಅಜ್ಜಿ ಬೊಕ್ಕ ಅಜ್ಜರೆನು ಇರುವರೆನ್ಲ ಮೋಕೆ ಮಲ್ಪುವೆ. Please submit the assignment. You have a great day. ನಿಖಿಲ್ನ ದಿನ ಎಡ್ಡಾಯಬಡ್ ಸೊಲ್ಮೇಲು. ತುಳುಕೂಟ ಓದಿ ತಿಂಡೆ